Assalamualaikum. Hei, kadai lai. Kumuah lai ah. Masak kue. Eh, kayak giko lah nasib kalau jadi anak buah ko. Ajo ko datang lah jadi bae ko. Alah tibo Padang pagi. Beko pulang paling lamo tu. Ngajo ko santai tu nyo. Eh, latiah. Caliak lah meja ko. Tabaa susun ko. Laptop tingga ni juo. Ha, barasiah ko. Ko beko tingga santai se ajo. Sadolah barasiah, buek sadolah. Ha, barasiah ajo dulu. Yalah. Ko lamo ajo kayak tibo ko. Dan latiah lo, ari dingin lo. Eh. Ah, baok lalok salayang muah ko lu, nak. Lok lu. Eh, ko laptop ko nak ditutuik, beko heboh nyo ko. Maha lo bali ko. Nah, kita buka kan tu apa? Oh iyo. Iko karambia ko jam bara hari dek ko? Jam 10 hari nyo lah bakaruah lah, lok ka baliak. Iko baa caro ka maju perusahaan den dek ko. Eh, Yuang. Yuang. Tadanga den imbau dah. Eh. Jan bagari dah ko. Eh, eh. Malawan ang kiro empat den ko. Eh. Aku nak muah empat ko dah. Tinggi lo ilmu ang nampak kan. Jo kaki-kaki ang tinggi. Aku dah. Nah, ni. Ah, kuah. Tu dang nen lai. Oi. Jam bara girang kau? Eh, ajo mah. Eh. Wah, ang alun jam istirahat ang lai, lah mangaleh-ngaleh ambang. Badan awak dingin, aso ari dingin ko, aso, ah. Ah, can tadi, dingin. Iyo, dingin. Sapaneh garang ko ri, baju ang juo ang bukak ah. Dingin lagi namo dang ko. Iyo dingin, mako bukak baju nampak ajo ko mah. Ayoi. Wak ang baa sabana ko. Iyo tadi awak lah siap karajo lah barasian, meja jo lah barasian. Dah lah barasian tu manga awak lai tu lalok lai. Ko karajo banyak nan ka dibuek ko ah. Mangaleh-ngaleh ambang. Karajo yang ma lai? Banyak ko ah, ko patang ko dulu ka manelepon ko ah. Ah, tadi lah banu lo, lah tigo lo mamasan. Itu lamo. Lah, lah tulih. Alah, tu lamo diambiak lai tu, padian lalu tu. Ndak dipadia lamo tu, dicetak capek. Iyo, beko lah jo, ah. Beko buat, Iyo, iyo, iyo. Ai. Nek tu urang lah, Yuang. Ya, apo lai jo? Sarapan ado pagi tadi dek urang. Awak lah sarapan tadi. Awak lah sarapan. Alah, jadi bali lontong apo tu, ado uni dakek sinan tu, ah. Ah, Yuang. Ah. Ado murah caro urang. Apo lai? Ang bali goreng kalapau lah. Deh. Awak kecek ang kajo dari tadi, badan awak latiah awak. Lamba ari dingin wajo, sia nak pai bali. Wak ang baa sabana ko? Buliah nak manggarik badan ang tu saketek? Eh. Ko, oi. Nah. Lah ado sarapan ni pagi lai ka urang. Eh, Pai lah. Iyolah, iyolah. Urang pamaleh bana. Bilo ang ka jadi urang ko, pamaleh bana kasado aja. Kalau dari padia je ko, ah. Amuah-amuah sagadang kabau den ni mah. Mandameh je. Pagi je 10 je. Ado urang lalok bakaruah liak. Karambia. Ai. Ko harus diacok disuruah, kalau indak ko teliang biduak ko sudah nah dek nyo ko. Yo. Baa kok baliak ang? Yo, Aji suruah bali goreng pitih mah. Alun tadi lai? Alun, ma ado pitih, ha, ado pitih wak tu, ha, ha, ha. Suang, ha. Alah, iyo, eh. Wak ang kadang-kadang pamaleh. Kok disuruah, lai capek lah bantuaknyo. Ayo, lah baliak lah. Kalau ka pitih angek lagi dek ko mah. Nak dingin lagi dek ko. Assalamualaikum. Salam. Halo. Goreng. Baa tu cari ajo ang baonyo. Lah, kan lah. Lu kan di ma bali goyang tadi kau? Itu subarang tu ah. Bantuak manyinjiang gondong umpuik nampak den. Wang lah makan goyang lah. Makan lah, pari makan nyang. Tadi pagi lah ko parasen dari rumah sarapan ni lah ado lai. Ha, tu mangkonyo ado ni suruah mali goyang. Yuang. Ah. Di ma bali goyang tadi ko? Tampek Tejo, eh. Ha? Caliak urang ko? Iyo, tampek Tejo bali tadi. Nak di goreng patang bali ko? Goreng tadi tu. Banyak wak caliak tadi urang balanjo situ. Tu wak bali situ lai. Ang caliak ko, ah. Ko goyang tadi dan ko tagang, eh. Eh, ko caliak ko, ha, ha. Ko dilambuikan ka mancik ko, paniang mancik dari urang mah. Wang baa sabana ko? Ndak tahu wak tu jo, wak tadi pai mambali je nyo. Eh, aden tahu nah dampo den sabana litak lah. Yo makan je lah, lamak tu nyo. Eh. Wang inang banyak ulah nampak den. Amanyo nyanda bulek yo, beko mode kukang jo ang beko. Iyo, tadi lah wak kecekan ka Ajo, Ajo se lah nan pai babali. Wak suruah ajo baru. Itu nan diagiahnyo tu mah tahu wak tu. Iyo, ang caliak nah dulu. Antah goreng rasan ge nan diagiahnyo ko. Itu ndak tahu wak tu doh. Eh, iyo, tu kemudi ko baca, ko pauik litak lai rasonyo. Sarapan ge alun lai. Dicaliak goreng ko makan duo ajo, Bu. Eh, yalah, ya. Yuang. Ah, lai. Ko gilo insan sabaleh rang gua, am ga caru, am bali lah kopi entah lah. Nan badantang saketek. Kopi apo tu? Waang, lalok ka lalok, eh, karajo ang. Iyo, apo, kopi apo? Kopi itam. Aneh kecen kan ado sampuang kau. Pagi bunyi, lalok ka lalok, karajo ang, am bali lah kopi itam tu ah. Ah, pitih, eh? Eh, pitih tadi kan ado urang mah. Oh, pitih tadi lah dingin lah nyo. Aduh. Goyangkan duo 50 ribu urang mangalukan naik den tadi urang. Ma nyo, ma pitih tu, payuak lah. Eh, yalah, ya. Pitih salah ko dah. Ang baliak am ko ah. Eh. Nah. Aduh, ui. Jan karajo nan di karajo ni lai. Mali kopi lah ko lah 150, tigo ko goyang lah 50 ah. Kopi lah 100. Iko nan ka diagak lai ko, baa caro lai ko. Ayo, iyolah karambia bajago nampak den. Ndak ado nan pasak nan mangguyah, ciek lah den. Hei, mangopi lamak awak tangah ari ko mah ko. Ha. Kopi ah. Capek ti urang, eh. Ati yo urang tu. Nyo awak sabagai anak buah urang ko, capek kaki, ingan tangan. Oh, baliak, eh. Bara kopi sagalai? Itu baliak, eh. Ayo, la ilaha illallah. Alah kacau. Pina baa yo lah. Nan pantiang salero lapeh. Kok masalah kanai tu beko lo kito pikian tu. Di ma bali kopi tadi ko? Ampek Tejo yo. Ampek Tejo, eh? Iyo. Di situ buliah, eh? Di situ nampak urang manggaleh yo. Jadi dingin-dingin ko. Ndak banyak urang. Wah, ngopi lah kau. Ni lah kopi, cek. Wah, baa kopi ang kau? Ni lah. Beko lah. Untuak ang cek kau. Maleh minum kopi tu. Nyo dang, kalau awak suruah bakarajo ko, untuak mananang utak tu, harus diservis model iko. Kalau awak pandai, pandai-pandai ang bainduak samang. Minum lah, Jo. Ko baa sabana ko? Yuang. Ah, yo lah, Jo. Waang, jan lalok ka lalok ka mailang. Apo lah, ya? Ko di ma bali kopi tadi ko? Tampek Teh Joy. Cubo dang ko ah. Cubo minum deh. Kalau tibo dalam paruik tu ang ko ah, iyo bana, ayo nak baiak ka dibaco lai. Baa, kan kopi itam dah jo tu mah. Iyo, kopi itam, ma ado kopi ijau dang. Caliak dang ko ah. Ha. Iyo, duduak ko. Manga jo masuak tangan jo. Tapi kopi ko kan angek dang, badantang caro mah. Iko caliak lah. Ha. Eh, tadi lah awak kecekan kan. Kalau kecekan ketek tu tadi, Tek, pasan kopi duo, nan mantapnyo. Ah, tu lagi tu, mantap kecek tu mah. Ah, Tek Ijuih je dang bulai. Tek Ijuih je dang bulai. Iyo, situ kan dia nak bukaknyo. Eh. Minum je lah, jo lamak tu mah. Kopi dingin, dingin kopi kan. Nah, tambah lo goreng dingin, kan lasuah tu mah. Awak waang karajo asa ka jadi, dang. Iyo, awak lah awak kecekan, awak pai mambali jo nyo, ndak ado buek doh. Lah diagiah siap tu, bawa pulang lai. Tak kopi rasan ge diagiah nyo kang tadi kang. Ah, itu nak tantu awak tu doh. Ndak awak tadinyo bali kopi duo, Tek. Ah, itu lah diagiah tu mah. Ado jo raso nan kurang dek se lah. Anak itu rajo lalok ka lalok yang lah. Yo ajo se lah pai bali. Eh. Hei. Ah. Ado nan ka bali ke lai. Ado kurang jo raso ado den raso lai. Apo jo lai jo goreng lah, lah pai bali tadi ko. Ah, kopi alah lo ko. Apo jo lai? Cubo pikia lah. Ah. Goreng lah layua, ndak ado tagang sini alah, ako kopi lah dingin lo. Ah, baa ndak ka mamuransang den derang. Eh, ya, ya, ya. Ane tu urang bali lah kok datang lah. Tanang tak res ya. Eh, rokok lo. Capek lah. Jan amo dek kukang beko. Mangalai-ngalai nak ka tantu ajo. Capek lah. Bara, bara bali rokok? Duo batang tu ang satang kok nak. Duo batang. Malu lah awak pai bali rokok tu duo batang ajo nyo. Oi, jo sia malu. Jo urang lah nampak urang beko bawa rokok duo batang. Aniang-aniang lah awak baduo siko nyo. Sia urang nan tahu dang. Capek lah balinyo minyak cetuang nyo. Eh. Lah panik palo den nang mah. Alah goyang layu ah. Kopi dingin lo. Mambali rokok anu lo. Ayo nan caliak lai. Mano? Ang bali lah kok dotang. Yo pambali ah. Pitih tadi mah. Kopi duo ang bali 50 ribu. Abih pitih tadi goyang tu lo. Duo batang yo. Duo batang nyo tu ang sotang, anto den sotang. Yo kalau duo batang lai cukuik. Ayo lah karambia paja nampak den ko mah. Dak ado nan ka mangkuih ciek lah, pitih je utak kalau diagiah pitih angek kecek. Banyak bana parasaian sari ni. Alah rumah indak sarapan, tibo di kantua disuruah lo buyuak gayuang ko dibali goreang kandua, indak ado tagang sini alah doh. Dimintak kopi dek awak nan badantang. Alah, dingin pulo. Di ma bali? Tek Jui. Tek Jui. Ndak ado nan salain Tek Jui tu urang mangaleh dang. Hai. Assalamualaikum. Ah, salam. Iyo urang tu. Rokok aja. Lambiak ko stang. Rokok lah dojo awak dah, lah dari tadi lah marokok jo, lah panek lah marokok ko. Maleh, Pak. Ah, ko di rokok lama stek mo urang ni. Eh, ya, dah. Oi, karambia. Ah. Ah, namo urang ko? Rokok tapi. Isok je lah, Jo. Eh, mubazir tu kalau alah babali, ndak ado apo isok tu. Con caliak ko, a nan ka diisok ko. Wah. Den takana den pulo. Di ma ang bali rokok? Ko suluah ge dipanggang kami ni ka inggok api ko. Tampek Teh Joy ko kecek. Hah? Teh Joy tu liak? Iyo, tampek Teh Joy. Lai ndak dalam kulkas ang bali ko. Wang ko yo bakik takabau dendang sudahnyo lai ko. Iyo, ndak tahu wak tu, Jo. Tadi wak kecekan ka Teh tu. Teh bali rokok, tu wak baok kotak-kotak kosong wak ambiak di jalan tadi. Wak agiah kotak tu. Bara yuang, duo aje, duo bungkuih. Indak doh, duo batang aje. Ah, tu diagiah duo batang tu mah. Tu pai pulang lai, ma tahu wak tu. Lai ang caliak bali rokok ko, tak ado dalam kulkas lai ambiak ko. Awak maagiah kotak kosong tadinyo. Ma tahu wak rokok yang diagiah model itu tu. Mubazir jo, baka lah lai. Tantu den caro dari urang. Iyo, Ajo, dari awal awak kecek dari partamo tadi. Awak padan awak latiah. Panek. Ari ko dingin jo rasonyo. Tu dingin jo raso jadi lai. Dingin kecek ang, dingin, dingin, dingin. Baju pagi, tangah ari, ang bukak baju dingin kecek ang. Iyo, ari dingin tu iyonyo. Hai, semak tin ni. Ah, model itu lah, Yuang. Kalau ambo sabagai pimpinan sagalo macam, sagalo eboh di kantua ko, wah, layua, ko. Ambo baganang ka Luk Pantau dalam eh. Nak do anu senek lah, eh, doh. Kokok, ko mah, ha. Kokok. Ang sudahan karajo ang beko tu deh. Iyo. Di tantu urang tu. Iyo. Tu tigo ka den ambiak urang bisuak tu ah. Ah, ni kama jo. Kama kecek ang lai. Litak puik. Jika ado nasi lua buah. Ari jam 11 baru. Kok kama cari, den tokok rumah urang tu beko lah masak, den bali. Jo, Jo, tunggu lu, Jo. Ayo dah lai. Bungkuih lah nasi ciek ah. Payo tak lah untuk beko ah. Ah, kecek ang tadi ang lah mokok, lah ngopi, oh, yang tu ah, ang sungkan tu ah. Ang suai-suai lu, nan layua, nan kandua tu, ah, tu kopi ciek lai. Kapan paralu ang jamu we kok tu lu. Lah, pitih tadi kan dodang lah. Banyak nan ulang. Iyo, yo. Makasih, Jo. Ah, salamaik juo siang ko kiro ko.